Rydyn ni heddiw yn mynd I gyfrifo y newid gan defnyddio llinell rif. Felly, os oes gen I 50 ceiniog, rydw i'n gwario 22 ceiniog. Mae hwn yn debyg I swm tynnu. Os oes gen I 50 ceiniog, rydw i'n rhoi 22 ceiniog i'r person yn y siop, faint sydd gen I ar ôl. Felly, rydw i'n tynnu llinell rif, rydw i'n rhoi faint rydw i'n gwario ar yr ochr yma, a faint sydd gen I ar yr ochr yma. Ac yna, rydw i'n cyfri beth yw'r gwahaniaeth. Rydw i'n dechrau ar 22 ac yn gorffen ar 50. Gallwn ni wneud hyn fesul 1, ond mwyn I do'n gyflymach, rwy'n ni edrych ar y digid olaf, sef y 2, a ffeindio partner 2 mwyn creu 10. Felly, partner 2 yw 8 ceiniog, sydd yn dod â ni I 30 ceiniog. Rydw I eisiau cyrraedd 50 ceiniog. Felly, o ddechrau ar 30, rydw i'n gallu cyfri fesul 10, 30, 40, 50 ceiniog. Ac yna, rydw i'n adio y rhifau yma. Felly, mae 10 adio 8 yn gwneud 28 ceiniog. Rwy'n ni edrych nawr os oes gen I fwy o arian. Enghraifft, os oes gen I 2 bunt yn fy mhocet, a rydw i'n gwario 71 ceiniog. Rydw i'n tynnu llinell rif, rydw i'n gwario 71 ceiniog, mae gen I 2 bunt. Rydw i'n edrych ar y digid olaf, sef yr 1, partner 1 yw 9 ceiniog, 71 ceiniog adio 9 ceiniog yn golygu bod gen I 80 ceiniog. Rydw i'n edrych ar partner y digid nesaf, partner 80 yw 20 ceiniog. Yna mae gen I 1 bunt. Rydw I eisiau cyrraedd 2 bunt, felly rydw i'n adio punt. Mae'n yna cyn adio y rhifau yma at ei gilydd, felly'r ateb fydd 1 punt 29 ceiniog. Yn olaf, rwy'n ni edrych os oes gen I 10 punt ym mhocet. Felly, mae gen I 10 punt. Rydw i'n gwario 5 punt 36. Rydw i'n tynnu llinell rif. Rydw i'n gwario 5 punt 36. Mae gen I 10 punt. Partner y digid olaf yw 4 ceiniog. Os dwi'n adio 4 ceiniog I 5 punt 36, mae gen I 5 punt 40. Partner y digid nesaf, partner 40 yw 60 ceiniog, sydd yn dod â fi I 6 punt. Rydw I ar 6 punt, rydw I eisiau cyrraedd 10 punt, felly rydw i'n adio 4 punt. Felly, ar ôl adio y niferoedd yma at ei gilydd, yr ateb yw 4 punt 64. Yn Class Materials, mae ymarferion ar gyfer cwestiynau fel hyn. Dewiswch eich her, a hefyd mae yn yr asyniadau mae yna quiz. Pob lwc, os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, cysylltwch gyda ni.